ehi mamma mia ehi mamma che fendi ahahah e quella la venta sta dormendo già ehi famina ora è sempre da mamma ahahahahah ma non si vede a vedere se sei vivo ma non si vede a vedere ma non si vede a vedere ma non si vede a vedere ma non si vede ma non ma non ma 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 ma